Кыһыраллар, тугу эрэ сыһыҥырбыт буоллахпына. Оннук курдук. Туу билигин билиҥҥи кэм бу чэ чараас эргэни кытары чугаһаан эрэбит, дьон барыта арыллан эрэр игин дииллэр дии. Ону эн туох диэххиний? Эн көрүүн. Мин көрүүм. Мин көрүүм итэҕэл охсуһуута дии саныыбын уопсайынан. Тоҕо диэтэргэ бу дьиҥ итэҕэли тута сылдьар киһи аччаата. Ити казахтар да, киргизтэр, монголлар. Урут эмиэ все под одним небом тенгрианство дииллэр буолла. Билигин буддистар, мусульманиннар буолан олороллор. Ону биһиги ыраах олорор буоламмыт, консервацияламмыт буолаппыт, итэҕэйбитин тото сылдьабыт. Ол иһин биһигиттэн элбэх киһини арыйаллар дии саныыбын. Онно билигин оннук эмиэ ити Алтай шаманнара да, холобур, кинилэр эмиэ итэҕэллэрин бу дьиҥ айылҕа итэҕэлигэр итэҕэйэн бараннар, уже бэйэлэрэ хайыыр буоллахтар дии, эмиэ дьон арыллар. Именно итэҕэл, дьиҥ итэҕэлгэ кэлбит дьоннор айылҕа арыйар, онно өбүгэлэрбит арыйаллар диэн. Тоҕо диэтэргэ өбүгэ ситимин тутаһан сух, сүтэн эрэр. Ити кытайдары иҥ көрүнэ, кэриэйдэри көрүөн, кинилэр.